遊戯王、デュエルリンクス。間もなくこの時代は破壊され、新しい未来が始まります。あなたはその生き証人となるのです。あなたにとって私は神にも等しい。その神が破壊の道を選んだ以上、あなたは逆らうことはできないのです。どうしても私と戦うのですか？ならば仕方ありません。あなたから葬り去るまでです。この世界は、モーメントと共に滅ぶ運命なのです。輝かしい未来の礎となるために。アポリア。あなたは私の力を知っているはず。そんなカードで私を倒せると思っているのですか？アポリア。あなたに思い出させてあげましょう。希望など、幻想にしか過ぎないことを。アンチノミー。あなたに思い出させてあげましょう。あなたの見出した可能性など、ないに等しいということを。パラドックス。見せてもらいましょう。あなたの実験の成果を。不動優勢。あなたの可能性など、すべて消し去ってあげましょう。あなたが何をやっても世界は救えない。その身をもって思い知るがいい。ドロー。究極自戒神、セフィロン。見るがいい。これが私の力だ。私の嘆きだ。究極自戒神、セフィロン。セフィロンの効果発動。1ターンに1度、レベル8以上の天使属モンスター1体を、手札または墓地から特殊召喚できる。この効果で特殊召喚されたモンスターの効果は無効化され、攻撃力は4000になる。思い知るがいい。自分の無力さを。究極自戒神セフィロンの効果発動。行けセフィロン。アカシックストーム。究極自戒神セフィロンの攻撃。アカシックストーム。自戒神ガブリオン。戦闘を行った自戒神ガブリオンの効果発動。相手フィールドのカードをすべてデッキに戻す。そして相手は、デッキに戻した数だけドローする。自戒神ガブリオンの効果発動。このカードはデッキに戻る。自戒神ガブリオンで攻撃。自戒神カミオン。戦闘を行ったカミオンの効果発動。相手フィールドのカード1枚をデッキに戻し、相手にダメージを与える。自戒神カミオンの効果発動。このカードはデッキに戻る。自戒神カミオンで攻撃。自戒神サディオン。戦闘を行ったサディオンの効果発動。自戒神サディオンの効果発動。このカードはデッキに戻る。自戒神サディオンで攻撃。自戒神ザフィオン。戦闘を行ったザフィオンの効果発動。相手フィールドの魔法、トラップカードをすべてデッキに戻す。フィールドから墓地へ送られた自戒神ザフィオンの効果発動。カードを1枚ドローする。自戒神ザフィオンの効果発動。このカードはデッキに戻る。自戒神ザフィオンで攻撃。自戒神三大音。戦闘を行った三大音の効果発動。相手にダメージを与える。自戒神三大音の効果発動。このカードはデッキに戻る。自戒神三大音で攻撃。自戒神ハイロン。戦闘を行ったハイロンの効果発動。相手にダメージを与える。自戒神ハイロンの効果発動。このカードはデッキに戻る。自戒神ハイロンで攻撃。自戒神ミチオン。自戒神ミチオンの効果を受けるがいい。このカードが戦闘を行った場合、相手のライフポイントを半分にする。自戒神ミチオンの効果発動。このカードはデッキに戻る。自戒神ミチオンで攻撃。自戒神メタイオン。戦闘を行った自戒神メタイオンの効果発動。このカード以外のモンスターをすべて手札に戻し、さらにダメージを与える。自戒神メタイオンの効果発動。このカードはデッキに戻る。自戒神メタイオンで攻撃。自戒神ラツィオン。戦闘を行ったラツィオンの効果発動。相手の墓地のカードをすべてデッキに戻す。自戒神ラツィオンの効果発動。相手がドローした時ダメージを与える。自戒神ラツィオンの効果発動。このカードはデッキに戻る。自戒神ラツィオンで攻撃。自戒神ラフィオン。戦闘を行ったラフィオンの効果を受けるがいい。自戒神ラフィオンの効果発動。このカードはデッキに戻る。自戒神ラフィオンで攻撃。現れよ自戒神祖ブルガータ。自戒神祖ブルガータの効果発動。エクストラデッキから特殊召喚されているこのカードが戦闘を行った場合、
相手フィールドのモンスターをすべて除外する。次回神素ブルガータの効果発動。このカードの効果で除外したモンスターを可能な限り相手フィールドに特殊召喚する。次回神素ブルガータで攻撃。次回巫女。次回巫女をリリースして効果発動。デッキから攻撃力ゼロの次回神1体を手札に加える。墓地の次回巫女を除外し効果発動。デッキから攻撃力ゼロの次回神1体を召喚条件を無視して特殊召喚する。次回巫女で攻撃。次回天使。次回天使の効果発動。次回天使で攻撃。飛翔せよ。スターダストドラゴン。スターダストドラゴンの効果発動。ビクテムサンクチュアリ。スターダストドラゴンの効果発動。スターダストドラゴンの攻撃。シューティングソニック。将来せよ。シューティングスタードラゴン。シューティングスタードラゴンの効果発動。シューティングスタードラゴンの攻撃。スターダストミラージュ。コズミックブレイザードラゴン。コズミックブレイザードラゴンの効果発動。コズミックブレイザードラゴンで攻撃。破壊され墓地へ送られた Z1 の効果発動。墓地の永続魔法、またはフィールド魔法1枚を手札に加える。魔法カード発動。モーヤンのカレー。魔法カード発動。治療の神、ディアンケト。永続トラップ発動。虚無界アイン。虚無界アインの効果発動。虚無界アインを墓地へ送ることで、永続トラップ、無限界アインソフを発動。無限界アインソフの効果発動。見るがいい。次回神の無限の力を、無限界アインソフを墓地へ送ることで、無限光アインソフオールを発動。これで次回神は、永遠に私の元から離れることはない。無限光アインソフオールの効果発動。手札、デッキ、墓地からそれぞれ1体まで、カード名の異なる次回神を、召喚条件を無視して特殊召喚できる。トラップ発動。愚者の最低。トラップ発動。魔術師の資源。トラップ発動。除境口の釈上。トラップ発動。女帝の冠。モンスターを召喚。モンスターを守備表示で召喚。モンスターを特殊召喚。モンスターをリリース。モンスターをアドバンス召喚。アドバンス召喚。モンスターを儀式召喚。儀式召喚。モンスターを融合召喚。融合召喚。モンスターをシンクロ召喚。シンクロ召喚。ライディングデュエル。アクセラレーション。スピードワールド。セットオン。スピードワールド2。セット。オン。スピードワールドの効果発動。スピードワールド2の効果発動。スピードスペル発動。モンスターをチューニング。銃の光からなる次回神の先に、選ばれた聖者のみ扱うことが許される。隠されたダートがある。無は無限となり、無限の光から生まれる究極の次回神。集いし願いが、新たな時空の扉を開く。シンクロ召喚。集いし願いが、新たに輝く星となる。光さす道となれ。シンクロ召喚。クリアマインド。集いし夢の結晶が、新たな進化の扉を開く。光さす道となれ。アクセルシンクロ。トップクリアマインド。光さす道となれ。デルタアクセルシンクロ。モンスターをエクシーズ召喚。エクシーズ召喚。ペンデュラムスケールをセッティング。モンスターをペンデュラム召喚。ペンデュラム召喚。ペンデュラム効果発動。モンスターをリンク召喚。リンク召喚。もう終わらせましょう。さあ、あなたのターンです。私には、あなたの助けが必要です。頼みます。アポリア、アポリア。未来を変える手助けを頼みます。アンチノミ、アンチノミ。どうか私に力を頼みます。パラドックス、パラドックス。あなたの力が必要です。次回神は全能の神。誰にも倒すことはできないのです。やはりこの世に希望などないのです。奇跡は起こらなかったようですね。これが現実です。次回神がいる限り、シンクロモンスターを何体召喚しようとも無駄なのですよ。未来に希望などないのです。あるのは絶望だけ。それは、アポリア、あなたが一番知っているはず。思い出しましたか？アンチノミ。現実には常にわずかな可能性がある。だからこそ人はその可能性にかけようとする。しかし、現実は残酷なのです。パラドックス。この程度では未来を変えるには不十分。残念ですが、あなたの実験は失敗と言わざるを得ません。不動優勢。私は未来のあなた自身なのですよ。それゆえに、
あなたがどんな戦法を取るか、私には手に取るようにわかります。何かを救うためには、何かを犠牲にしなければならない。今も未来も救うなどという考えは、優勢。あなたのおごりです。バカな。そんなものは歴史になかった事実。アポリア。アンチノミ。パラドックス。すぐに私も行きます。これでやっと。私はもう、疲れました。私のやってきたことは、間違いだったのでしょうか。アポリア。これがあなたの見出した希望なのですね。アンチノミ。これがあなたが彼らの中に見出した可能性。見事です。パラドックス。ですが、その力をもってしても、未来を救うことは、本当は私も、君たちが変える未来を見届けたかった。優勢。あなたならきっとやれる。あなたなら、人々を導くことができる。遊戯王、デュエルリンクス。Yu-Gi-Oh! Duel Links. This era must end, for a new one to rise. I have chosen the path of destruction, one you must accept. If you choose to fight me, your existence is over. I will annihilate this world, to create a bright future. Aporia, you know how strong I am. You know you cannot win. Aporia, need I remind you that hope is an illusion? Antinomy, you're a dreamer, and dreams aren't real. Paradox, show me the results of your research. You say, everything you believe in is pointless against me. No matter what you attempt, you can't save the world. I draw Cephalon, the ultimate Time Lord. Witness my true power, the essence of all. Cephalon, the ultimate Time Lord. I activate Cephalon's effect. I special summon a fairy monster from my hand or graveyard. This monster's effects are negated, but its attack points become 4,000. Learn just how powerless you are. I activate Cephalon, the ultimate Time Lord's effect. Go Cephalon, Akashic Storm. Cephalon, the ultimate Time Lord attacks. Akashic Storm. Gabrion, the Time Lord. When Gabrion the Time Lord battles, its effect activates. All cards on your field return to the deck. Then you draw the same number of cards you returned. Gabrion the Time Lord's effect activates. This card returns to the deck. Gabrion the Time Lord attacks. Kamion the Time Lord. Since Kamion battled, its effect activates. One of your cards returns to the deck, and you take damage. Kamion the Time Lord's effect activates. This card returns to the deck. Kamion the Time Lord attacks. Sadion the Time Lord. Since Sadion battled, its effect activates. Sadion the Time Lord's effect activates. This card returns to the deck. Sadion the Time Lord attacks. Zaphion the Time Lord. Since Zaphion battled, its effect activates. All spell and trap cards on your field return to the deck. Zaphion activates when it goes from the field to the grave. I draw a card. Zaphion the Time Lord's effect activates. This card returns to the deck. Zaphion the Time Lord attacks. Sandion the Time Lord. Since Sandion battled, its effect activates. It deals you damage. Sandion the Time Lord's effect activates. This card returns to the deck. Sandion the Time Lord attacks. Hylon the Time Lord. Since Hylon battled, its effect activates. You take damage. Hylon the Time Lord's effect activates. This card returns to the deck. Hylon the Time Lord attacks. Mechion the Time Lord. Take Mechion the Time Lord's effect. If this card battled,
Your life points are halved. Michion, the Time Lord's effect activates. This card returns to the deck. Michion, the Time Lord, attacks. Metaion, the Time Lord. Metaion, the Time Lord, activates its effect if it battled. All other monsters return to the hand, and you take damage. Metaion, the Time Lord's effect activates. This card returns to the deck. Metaion, the Time Lord, attacks. Lazion, the Time Lord. Since Lazion battled, its effect activates. All cards in your graveyard return to your deck. Lazion, the Time Lord's effect activates. When you draw, you take damage. Lazion, the Time Lord's effect activates. This card returns to the deck. Lazion, the Time Lord, attacks. Raphion, the Time Lord. Since Raphion battled, take its effect. Raphion, the Time Lord's effect activates. This card returns to the deck. Raphion, the Time Lord, attacks. Rise! Time Lord Progenitor Vorpgate! Time Lord Progenitor Vorpgate activates its effect. After it battles, all monsters on your field are banished. Time Lord Progenitor Vorpgate's effect activates. All monsters it banished are special summoned to your field. Attack, Time Lord Progenitor Vorpgate! Time Maiden! I tribute Time Maiden to activate her effect. I add a Time Lord in my deck with 0 attack points to my hand. I banish Time Maiden from my graveyard to use her effect. She special summons a Time Lord with 0 attack points from my deck. Attack, Time Maiden. Time Angel. Time Angel's effect activates. Time Angel attacks. Take flight, Stardust Dragon. I activate Stardust Dragon's effect. Victim's Sanctuary. Stardust Dragon's effect activates. Attack, Stardust Dragon. Cosmic Flare. Appear! Shooting Star Dragon! Shooting Star Dragon's effect activates. Shooting Star Dragon attacks. Falling Star Slam! Cosmic Blazer Dragon! Cosmic Blazer Dragon's effect activates. Attack, Cosmic Blazer Dragon! Z1's effect activates when it's destroyed. I get a continuous spell or field spell from my graveyard. I activate my spell card, Muyon Curry. I activate my spell card, Diane Keto the Cure Master. I activate my continuous trap, Empty Machine. I activate Empty Machine's effect. I'll get rid of Empty Machine to activate Infinite Machine. I activate Infinite Machine's effect. Bear witness to Time Lord's infinite power. I send Infinite Machine to the grave to play Infinite Light. My Time Lords will never leave my side again. Infinite Light's effect activates. I can call forth Time Lords from my hand, deck, and graveyard. I activate my trap, Foolish Decision. I activate the trap, Magician's Adage. I activate my trap, Empress's Staff. I activate my trap, Empress's Crown. I summon a monster. I summon a monster in defense position. I special summon a monster. I tribute a monster. I tribute summon a monster. Tribute summon. I ritual summon a monster. Ritual summon. I fusion summon a monster. Fusion summon. I synchro summon a monster. Synchro summon. Ready, set, duel. I activate Speed World. I activate Speed World 2. Speed World's effect activates. Speed World 2's effect activates. I activate a speed spell. I tune a monster. Beyond the light of the Time Lords lies the true secret, where emptiness transforms into the infinite. The hopes of the world open the door to a new era. Synchro summon. The hopes of the world coalesce into a single star. Let's rev it up!
Synchro Summon! Let's rev it up! Spread your wings and soar to new heights. Be transformed by the wings of destiny. Excel Synchro! It's time to rev it up. Form the road of light. Delta Excel Synchro. I Xyz summon a monster. Xyz summon. I set the pendulum scale. I pendulum summon a monster. Pendulum summon. I activate a pendulum effect. I link summon a monster. Link summon. Bring this to an end. It's your turn. I require your help. I'm counting on you, Aporia. Aporia, help me change the future. I leave this to you, Antinomy. Antinomy, lend me your strength. Finish this, Paradox. Paradox, let your power shine. The Time Lords rule all. They are impossible to defeat. You now know as I do that there is no such thing as hope. You learned a harsh truth today, that miracles don't exist. Summoning synchro monsters is useless against my Time Lords. There is no hope in the future, only despair. You know that better than anyone, Aporia. Antinomy, you held on tightly to a tiny sliver of hope, but reality proved it never existed. Paradox, you can't change the future. Your mission failed. You say, Fudo, I am you in the future. That is why I know your every strategy. Saving one person requires the sacrifice of another. You are naive if you think you can save everyone. No, this isn't how it happened in the history books. Aporia, Antinomy, Paradox, I'll be joining you soon, at long last. I'm tired. Was everything I've done a mistake? Aporia, so this is the hope that you found. I see why your new friends have instilled you with hope. Well done, Paradox. But it's not enough to save the future. I wish I could see the new future you are creating. You say, only you can lead humanity. I know you can do it. Yu-Gi-Oh! Duel Links.